Sinpraw ginwang ginjaw kaja tsi gawn lajang hkam la nga ai masha marai 164 gaw September shata 13 ya shani mai sai sai majaw DC jaw nna n ja wa hkang jaw jasai lam nga ai. Positive dabang kaw tsi gawn lajang hkam la nga ai masha marai hkun mung negative gale jat ai majaw, negative dabang kaw htawt sit gawn lajang nga ai rai nna, ya aten positive dabang kaw masha marai 139 naw nga ai. September shata 14 ya shani hta gaw, Covid ana makawp ninghkap tsi grai n htu ai mung shawa ni hpe ana makawp ninghkap tsi bai htu ya ai lam nga ai rai nna, ana jep hkam la ai masha marai 111 nga ai. Ya aten Sinpraw ginwang ginjaw kaja, ana jep mu nna tsi gawn lajang hkam la nga ai masha marai 2153 kaw na, atsawm mai sai nhtawm n ja wa ahkang DC wa ai masha marai 1994 nga ai re lam, Sinpraw ginwang ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Ginjaw ginra Laiza kaja hta gaw hkawm sa ahkang pat ja nhtawm, ana makawp ninghkap ai lam galaw ai hta, ana jep mu ai majaw ya aten tsi gawn lajang hkam la nga ai masha marai 38 hte hkam ja lam masam maram hkam la nga ai masha marai 63 nga ai re. RDT jak hte jep ai gaw Covid positive jep mu nhtawm, gawn lajang hkam nga ai Nba Pa kaw marai 21, Daw Hpum Yang kaw marai 69, Kunglaw kaw marai 47, Jingdung ginwang ginjaw kaja marai 111, Uru ginwang ginjaw kaw marai 160, Sinna ginwang ginjaw kaja marai 37 hte, Sinna Dingda ginwang ginjaw kaja marai mali nga ai lam, ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti a ndau laika kaw na chye lu ai.